Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí uggúa foóila cúrur mazé dua foijjúm dé, lefthínot gólonor dua. Lefthínor mazé eddúr táite óile dua forí féla foribóu, otóba luça loiyóre faní foraibáccór mazé ki gorá foribóu? Dua forí féla foribóu. Tóile dua óilde, bismilláhir rohmánir rohím. Allahumma inni aúzu bika minal húbisi wal hawáis. Tóile yá duróttu táite dua forí góliyum mui. Tóile ban théng di góliyum, yárbaade neeliyum. Neelite gufranaka alhamdulilláhillazi azhaba annil aza wa afáni. Eén hoiyóre ban théng diyóre foóila góilli, yá den théng diyóre neeliyum. Yíantu yá górot zaiyum. Góror mazé zaiyóre añárár bútor eilla kessú cic nuaiyédde yíanollá bóli añáráttu hamor moza nohoiddé. Górot gólite, "Assalamu alaikum ya ahlal bait," eén hoiyóre góror mazé ki goijjúm? Salam diyúm. Tóu góttu neelibáccór mazé górot góilli goi. Yárbaade góttu ze honó mikká zaibar agottú dui rakát nomás forí faillé beétor, añáráttu dé forá nozá. Góttu neelilé, "Bismillah, tawakkaltu alallah," eén hoói neela foribóu. Tóile yárbaade mosjídot zaiyum. Tóile añára zeddúr fari eddúr zikír gorí gorí zaiyum mosjídor mazé. Mosjídor mazé zikír gorí gorí zaiyum dé, mosjídot zaiyóre eilla Bismilláhi wassalátu wassalámu alá rasúlilláhi sallalláhu aláihi wasallam. Eén hoiyóre uggúa durud di zaiyum. Yárbaade añára, Tóile den théng diyóre góliyum añára mosjídor mazé. Allahumma iftah li abwaba rahmatika eén hoói. Yárbaade abar yíantu ki goijjúm? Hóde durud di zaiyum. Yárbaade neeliyum. Neelite eggúa dua forá foribóu dé. Wassalátu wassalámu alá rasúlilláhi sallalláhu aláihi wasallam. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Allahumma asimni minac caitanir rajim. Góror mazé aiyóre hána háibolla bóliyóre ki goríyum, dastahána bisáibou. Toi bismilláhi wa alá borkotillah eén hoilé faribá, bismilláhir rohmánir rohím hoiyóre háile faribá. Yárbaade hána háiyum, hánar mazé mazé lokol hámdu wa lokol cukúr. Yárbaade hána háiyóre uçí zaiyum mui. Hána hóonor baade faní háite bismilláhir rohmánir rohím hoiyúm. Hái baade alhámdulilláhi robbil álamín íba hoiyúm. Yárbaade hána zehón háiye óibou, ki forá foribóu? Alhámdulilláhillazi at'amana wa sakána wa ja'alna minal muslimín íba forá foribóu. Yárbaade gúm zaiyum, gúm zaibólla bisánot zaiyum. Añára den mikká háito neçiyúm, iín tin de bicí asé, fátamar tosbi foriyúm, sairkul fori neçiyúm, éilla éilla ziín asé, íin eçé lamba ói zaibou bídhiyot. Tóile añára Allahumma bi ismika amutu wa ahya. Yárbaade gúm zaiyóre gúmottu uçíyum. Gúmottu uçí beccór mazé, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur. Kissú añáráttu azan dibollá muazzin sáb tará zaiyóre dhaki de gorí, ítara uldha-fúldha gorí féle. Tóile añára íba hoijjóm de, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur. Eén hoiyóre dua íba fori diyum. Te hás goríyoré aziya óilde mosáyel e dua iín añáráttu forá foribóu. Bicí bák maní añáráttu bazarot dua bicí bák, añáráttu bicí bazarot zaa foré. Tóu bazarot zaite لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو حي لا يميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير. Ibá fora foribó. Toi aziya video onorá farodde óile share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.